Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kenang banlap iki brio ki baklem wan seo ya ka professional tax nak liang ka isi hakni ka singi kala shemru ya ka sinjam ban penthama ya ka rukom seo kata hakit nat rikam bo pher jonga ki HDC da ka bale diki kor ki bor ka juk start menta kenang banla ru banlap sai ya ka jing penat kam bakla ya ka pisa ling bakni ka tax hakni ka singi ngila shem ya kara ban computerize wi baro ki department ban tap ki leakage kumba ka department ka jonga kembang abat ka taxation Ikut kumsi ke professional tax, bantap ik leakage hak baki brio kiwan bansiu, ada kisiun emal usnem dan ikilat arsnem laisnem ngikwa computerize baru ke department. Don ki department ki ba ngihaban remodify ya ki software, redevelop dak jing terilang bagian IC, di kumtang ikermen dak jing ya menjur lang jo ki isi, ngilak computerize ya baru ke department ki badon apo district council. Kembang on thing don ngihap remodify but redevelop iki software dia nginget scam ladang ngilak ban implement ya kene ngilak ban tap kembang thing maintain gari ban tap iki leakage nambar ladang ngilak don iki software ngilak ban tip menu ba klamsiu menu ba lat nak sisnem arsnem kumbangi pak notice ti halwar kata ti ladang ngidon kene ngilak ban follow up ke step by step nambar bentar ke kum kena kerja yang terilang but PM in charge ba apol jela kim siwi ka ka professional tax ka labor license kim yo ka trading license ru kim la ban issue tidak ka jing terilang jing stu jing bot ka jongki ngala ban petpoi ni la ban tak ya kata ba